Mari hite guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tendu perbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah. Ay jonok nama ari ni Jehovah na boloni. Jonok namai. Jala silu situ tudo iro. Dina mulak tinogihon ni Jehovah akan natarbuang sian-sion. Doson halak na marnipi do hita. Gok parekelon maujui pamangata jala marolopolop. Ida ma hatop doro auro. Tiok mana diho nuaing asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Saya pinuji magwarmu na badiay. Alanang ditikir ho hami bangsom. Itugu-tugu ho do hami sian haolomon tuhatiuron. Jala di padum ho do hami. Naholang sian ho. Gabe saur muse do hot ho. Gok halalas ni roha do hami alani i. Saya jalo maha muliateon ni roha nami. Nang tinopot mu hami maritehite anak mi. Amen. Marende ita. Patik ni debata di perpunguan bodari ujung tahunon. Di mana tersurat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu 1 ayat 14. Alai na may do hita di langit na baru do di tano na baru. Inganan ni hati gorani hombar tu baga-bagana. Di baheni hamu akka haholongan. Anggoy di pe memahamu rikuti hamu ma. Asa didapot ibana hamu so martihas so hasurahan di bagasan dame. Ido sana atong prak mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulaon na hombar tu pati mi. Amin. Marende hita. So
dosata tu debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Samar pangulai maroham midahami. Dibahini sa sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasaon hami tujolom. Dibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuhasani dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangondiat tadi amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni saluhut portebion. Hasangapon ma di dibata na diginjang. Amen. Marende hita. Hatani dibata epistel di perpunguan bodari ujung ni tahunon. Tersurat di sada Raja-Raja Walu ayat 54 1 onok sada. Tajahama masuri-soring. Jadi dungsun ditangiakon Raja Salomo tu Jahoba saluhut tangiang doho pangidoan ondeng. Hehema ibana sian adopan ni langgatan ni Jahoba do sian na marsinggangi doho sian na pinaherbang nai tangan na dopak banua ginjang. Pinuji ma Jahoba naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel. Hombar tu sandok naung pinerbaganai dangadong tertinggal langgosada hata sian saluhut hatana na dinggani. Naung pina buana hian marhite sian si Musa na posonai. Saya ditaiti marohatta tu ibana asa marparangi hita di saluhut dalanna uhut mengaradoti akka tonana dohot patikna dohot uhumna akka naung pinonahonna tu akka oputai. Asatung saluhut bangsoy ni tanoon mananda pabua Jahoba do debata jala dukun ni ibana dang adong.
ido sahatna martua do akan atu mangin hatan di bata jala no pepsa marende hita. Tindakon maha porsya tay songon na tinakon ni dongata sa porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsya di bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tunggun mo ni si Maria nagabe-gabean senton di perbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Nama terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tu bano turu dung ditanom. Namula mangulu di ari patuluhon. Namana itu surgo lahundut siamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Disiba ibana paimola suatu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia. Daladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia hatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak nang mate, do dia nguluan nasora suda. Amin. Sonari sama ita bigema sunggul-sunggul di bagasan huriata. Juga. Salam. Selamat ujung tahun tanggal 30 saja. Bulan 12 tahun 2022 madehita saluhutna dan selamat hari Natal madehita. Songon sunggul-sunggul di hita Bodarion di Parpunguan Bodarion di ujung tahun tanggal 21 Desember tahun 2022. Topik di minggu tadi hari mersugut ima di ibana ma hasangapon rodi saliling nilelengna.
Naparjulu pertanyaan ujung tahun. Di Ari Sadarion, manang di Bodarion, tanggal 31 Desember tahun 2022, tapatupa do pertanyaan ujung tahun di Garejaon. Jala pelean 2, ima narekotu dana pensiun HKBP, laos di Jahahod do Brik Jujur tahun 2022 do laporan keuangan, songoni nang laporan pembangunan. B. Pertanyaan bona tahun keluarga. Anon Bodari pukul 00 WIB di persirangan di tahun 2022 to tahun 2020 ganup mahita patupahon pertanyaan di bagas tabi maka mulai tehon dengan bahasa ni debata naung tajalo di bagasan tahun 2022 jala acara di ujung tahun manang di pukul 00 nunga dibagihon jala nunga disagihon akasit tua tabebe. Nah, mengihut permingguan tahun baru di gereja. Di hari Minggu tanggal 1 manang marsogut 1 Januari tahun 2020 tapatu pada permingguan tahun baru 2020 di gereja on masuk pukul 10 WIB. Sahali dohita marminggu di hari marsogut. Jala papungu pelea 2 dohita ima narekotu kategorial remaja manang naposo bulung HKBP ima sunggul-sunggul dihita di Bodarion mauleate Horas. Manjaha Briks tahun 2022. Shalom, Horas madihita. Nuaing sahab mahita tu majaha barita jujur tahun ni huriat manang beri. Manang sumalna didok laporan pangulaon. Adonggo di hitamang nunga taputu kopi jala tapai huti hutma mungkin danga pala sudin no kujaha akain tintinai manuna temangda atenan. Iya. Patujulu. Tamado tadok mauliati tu Tuhan Jahuba ala diramoti hita ruas ni huriana HKBP Seyagul Resort Midano Paton Amolus tahun 2022. Ditutup pon pucuk pimpinat tado tahun 2022 ima tahun kesehatan. Jalalas dorohata patu paka program kerja obar tuarahan di pucuk pimpinata di bagasan dos ni rohi kita membentuk panitia tahun kesehatan ni huriata jala torok do kegiatan namar hadomuan tungulu siganu pari di patupa panitia gudangakan namasa nang tabulus di tonga-tonga ni nguluon isaran ni ulaon silas ni roha, dame, hasonangan, parutungan, gajang ni umur. Hagabion, parakarejuan, dohot lan akanasing dope. Tungpe tarazumi, ibagas ni saya dong do masa kaparukilon, parsirangan, kegagalan, naikon taadopi di tahun nagok asini roha ima tahun 2022. Alai tung positutu dorohata manangaha penamasa dinguluta sai radedu tuhani laho manugunugu marmahani jala patuguhun ngulu dohot hapor syauta songonido natadu piditonga-tonga ni hurion gudanga kanamasa natabulus alai dipargugui jala diurupi tuhanido saluhut pangulan ni huria manang parhalado parhubas dohot ruas mangulahun-ulahun pajuon ni huria imalaho marparsaoran marpanidangion dohot marulahun asiniroha alania maginang pasahaton nami ma laporan pangulahun ni huriata manang beri ima akabarita namasa naung taula di tahun 2022
jalon ma naikon tapa husor manang dia pe ulau naung masa jala na soboi do pe di pamasa huria asa tung saluhu nei tapasaha tu jahuba jalaibana manguluhon dohot mga ramoti pardalanan ni huriana amaginang gudang gunong taula aledang apala sudi bi hupatu pahami dison na parjul na padua honima parmingguon iya di parmingguonon adong opat parminggu di huriata adong parmingguon di sikola minggu masuk may jam 7:30 jalan nama dohoti parmingguon ni rata-rata 20 halak ma masa songoni memang ala saya donggo pe biar ni rohata akayan akotai rentan tu akasahit COVID 10 alai tu 2020 tu lu naneng ro yakin dohami lam gudang na manonaka yan akotai ro marminggu tu sikola minggu parminggun pagi minggu pagi masuk pukul 7:30 jalan nama dohoti parminggu ni rata-rata 250 halak parminggun siang masuk pukul 10 jalan nama dohoti parminggu ni rata-rata 120 halak. Parminggun malam masuk pukul 10 siang, jalan nama dohoti parminggu ni tong rata-rata 110 halak. Nah berikut pertanyaan wiki. Di bagasan nasa tahun manang na di tahun 2022 di pasada do pertanyaan wiki. Jala di patupa mai di gereja ganup hari Kamis manangyata patu para budohot Kamis alai gabe tapasada metong gabe hari Kamis masuk jam 20 jalan nama dohoti pertanyaan ini rata-rata 40 halak tu tahun naro nungata putuson di rapot huria pasakapi ma mulak mamuse pertanyaan ini di bagas ni ganup ruasta jadi dang di gereja be alai mulak matu bagas ni ruas ni huriata pungon kategorial manang PA manang PHD di bagasan na satonon di patu padu pakobasyon PHD lansia ina remaja na posobulung ni huriata tatangya ko ma asa tu tahun naro bunyan ganup kategorial patu pahon PHD sakramen padidio dohot ulau nabadia padidio nabadia dohot ulau nabadia tapatu padu yang manginang jalalas dorohata torobdo nama dohoti sakramen padidio nabadia manang dohot ulau nabadia marguru malua tipu kahuriata do penerimaan siswa parguru malua maka tidak kon haporsian reguler di tahun ajaran 2022 tu 2020 ima dimulai mai di bulan Juli 2022 jala torop dua kayana kotai na dohot ono pulu halak ma nuaing ta ajari sermon manang pangajarion manang parguruon saleleng di tahun 2022 on mardala dua ka ulaun sermon pangajarion parguruan dohot akana asing di huriata ima mardala do sermon guru sikola minggu las dorohata ala tabban waing aka guru sikola minggu sianaka encik manang sianaka guru jala nunga dong psikologi anak-anak di nasida jala weri kami lam torop akadak dan aki sermon parhaladu ganu pari Selasa masuk mai pukul 10 itu manang jam 5 sore di patu padu perguruan manang learning tu calon situata ganu pari Jumat pukul 10 lalu jala laos disomatong husosoho kami ala gudanggo anon aka amang situata inang situata naneng gabe naing pensiun tuaka week nama kaperluhon pitor dipilih maka calon situana ditanya koma jala dilapor ma tu hami tu parhalado
asa pitor dinggana nuna kapakobasiota. Di patu pado pargurua tunatoras nanaing mabuan na anakon tubagasan ulaw padidiyo na badia. Di patu pado pargurua tu aka parguru malua istimewa ima tu aka parkarejo doho tu pangarato. Di patu pado konseling pribadi tu ruas ni huria. Hapar haladon torop ni parhubas di huriata ima pangulan nagok tiki tulu halak mahami. Dua halak mapadita, dohot sahalak bibil fro. Tu tahun 2020 tulu, ala nunga masuk kita, nunga diputus sesinu di gudang, ima sentralisasi keuangan, pengelolaan keuangan di pusat, tapangiduma tu pimpinata asa ditabainian pangulan nagok tiki, apala dua manang natulunai, di huriat tahun asa lam jeges uli aka pakobasioni situa ama 15 halak ina 10 punguma sudi 30 sada adong calon situa tanong learning ono palak opat ama doho 2 ina jala nunga dong tong di daftar hon calon situa ta aledang learning gope tu 2020 tulu marando mulai learning ima sian wake onom. Jala tasakabi ma patu pahon panabala tu situata di tanggal 26 Maret 2020. Alani tuhamu aka amangin ng calon situa lam takasma pajon ni tuhata tuhamu torsigup-sigup mahamu laho makubasi aka nanangsi hobasata. Nisosohon matugan uwek imanaking nahurokoni asa patupa penambahan yaka parhalado asa diri makana olu gabe situa. Pakubasyo yaka seksi dohot dewan koinonia, seksi lansia, amanginang mardala do pakubasyo ta di lansia. Jala luar biasa do haroro ni nasida ganup ado ngaka PHD. Jala lagu-lagu nani halomohon ya kalansia akan lagu-lagu nagirang nama unang iba itu hami lagu-lagu na sedih ala inama ngulu nami jadi hola nama rede do hami moluaka adong parpunguan lansia jala lausoma tong sinosoho tuhita amanginang batasan ni lansia ono 10 tahun tugija ala ni Roma hamu asa marpungu hita tajaha hatan itu hata ala memang marujung gosudi taharikoto ma pazonoko dirita tutu hata mardala do totong program menjenguk anggota na marsahit mangapuli muluadonga kana marsak ni roha manang na marujung ngolu manang adonga ka anggota keluarga na tumatangis ala niya kahamaguan na nihaholongan ni rohana manang na ditadikon na nihaholongan ni rohana sida. Suang-songoni menghadiri pesta niyang anggota manang keluarga. Di hari koton huriata do melalui BPH lansia mamikiri taringotuk yang anggotan ni punguan lansia imanaking nahupabuai. Dingga do mardalan natal ni punguan lansia ni huriataon. Na dipatu pada hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 di gereja tahun dung jumulu acara makan bersama di Las Dorohata mamereng akamong tainongta naung lansia jala maredi do nasida takas-takas duhuwere kami di paradihamu aka poparani among tay inong tay ala ditiki marnatal huberi kami do songodia marsalun nasida baga jigis aka sanggul nai yakin 2-4 hari sanggul nai tang meriti budura mularong natal na naing romuse pas say marnatal nasida budu pi dipakai sanggul nai makeup nai aka makeup nargay do dipakai aka mong tay inong tay seksi ama di minggu tanggal 15 Mei 2022 di rapot periodisasi seksi nadong Dewan Koinonia terpilih ma BPH ni ina
naik baru periode 2022-2024 jala ditutup pema dari minggu 20 Mei 2022 seksi ina teh. Program PHD ni Parupua di tahun 2022 dang merdalan. Jadi tasakapi hinado sudia kaina manang perwakilan ni Ganuk Wek Romanian lahomar PHD asata taringoti di si taringotu surgo, taringotu ekonomi, taringotu hatan itu hata. Aledang mardalan ni. Jadi 2020 tasakapi tapatu pamaniani. Roma hamwakaina nami. Di patupa inalidia do PHD sekaligus latihan kur di bulan April 2022 satu pertengahan bulan Juli November 2022. Di minggu tanggal 26 Juni di Patupa inalidia do kebaktian Padang di Barbarsari. Tungtungan na niluhon ni ng Wibilfro Jelita Boru Samosir. Minggu tanggal 10 Oktober 2022 Borohado inalidia mewakili Huriat Tamadohoti Pesta Huria HKBP Pardamian Resop Pardamean. Di tahun 2022 Markordo inalidia di kebaktian Minggu di Huriata 2 hari Ganuk Minggu. Bulan April 2022 di Patupa ina Rabu do PHD sekaligus latihan kur saat tu pertengahan bulan November 2022 jala Markordo ina Rabu Ganuk Minggu. Jongjong do pungon ina nama balu na dibahen guarna ina Naomi ima tanggal 20 Mei 2022. Mardala dohok dinggan pengadaan di bunga altar setiap minggu di Huriata. Jadi aka bunga hidup do di Patupa jala mula do ngaka ruas ni Huriata amanginang tu minggu tanggal 2 Januari sianau mai turinda ma tu Januari sebulan ni sianau mai turinda manian. Borhado BPH ina ni Huriata madoho di punguan PPD tu distrik Ganupari Rabu. Jadi aktif dua kaina ni Huriata madoho di punguan darung di distrik. Dengan domardalan pesta Natal ni ina na di pasada dohot pesta Natal ni ama na di Patupa di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 di Huriata. Jala tonggo pawon nami adonggo di sioprete aktif sudi jala hami pihak kapangulan na waktiki dohok do disi mar opret mar drama adonggo gabar tehe nyaman ni Dewan Koinonia te seksi ama di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022 di rapot periodisasi seksi na di Dewan Koinonia terpilih do BPH ni ama na baru periode 2022-2024 jala ditutup pon Huriata di hari Minggu tanggal 20 Mei 2022. Borhado BPH ni ama madohoti seminar na pinatupan ni HKBP dohot distrik 10 Medan Aceh di aula Fakultas Kedokteran Universitas HKBP no Bensen. Dang mardalan program PHD dohot program na asing ni seksi ama di tahun 2022. Jadi hampir serupa dohot ina ate dohot ama ale tu tahun 2020 mardalam manian PHD niaka ama jalakor ama Huria Markordo di parmingguan di Huriata sahali 2 minggu dengan mardalan pesta Natal ni ama na di pasada dohot pesta Natal ni ina di Patupa di Huriaton ima hari Kamis 22 Desember 2022. Seksi anak sekolah minggu. Di rapat periodisasi seksi-seksi ina Dewan Koinonia dohot seksi ni sekolah minggu terpilih ma paniroi ni sekolah minggu na baru di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022. Jala ditutup pon Huria di hari Minggu 20 Mei 2022. Jala las doroha memering paniroi aktif do nasida
laho maniroi aka guru-guru sekolah minggu ta dan aka yanakota namar sekolah minggu. Mardala dohot dengan parminggun yanakota sekolah minggu. Nani ajaran aka dongan guru-guru sekolah minggu di tahun 2022. Mulai sian horong TK, sahatu horong tulu. Jala laos di parminggun ni sekolah minggu di pajojor ayat bulanan. Amanginang muludung mula kakaya nakotai sian sekolah minggu, tong masuku kamu akaya nakotai. Apa ayat bulanan hari ini amang, inang, asa bui tong diingot nasida. Akan naung niajaran ni aka guru-guru sekolah minggu. Pasahaton ucapan selamat ulang tahun dalam bentuk dukungan dan doa tu yang nakota sekolah minggu na tepat marulang tahun. Dengan dumardalan pesta parningotan parheheon ni Tuhan Yesus na dihasuhuton ni sekolah minggu di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022. Tarlungubi mai di buah-buah ijuk dohot kegiatan mencari telur Paskah. Jalalas rohanami adong partisipasi ni akahita natoras. Molo hurang molo adong akan narikot itor di pabua dutu hita kanatoras jala tasubako do hubigi hami gudangaka insyaallah telur Paskah dohotaka hadiah-hadiahi jala tu tahun 2020 tulun lam tabba man yanaka dukungan ni sian hita kanatoras. Di minggu tanggal 31 Juli 2022 tabba do opat halak ruas ni huriatan na mangaleho dirina dohot rohana gabi guru sekolah minggu imanaking nahupabuaya manginang las dorohata. Kamis 4 Agustus 2022 berhak do utusan ni guru sekolah minggu sian huriat tamadohoti periodisasi pengurus persekutuan guru sekolah minggu tahun 2022 sahatu 2024 na dipatuh pada kantor distrik 10 Medan Aceh. Dengan dumardalan Sabtu ceria sekolah minggu na dipatuh pada bulan September sahatu bulan November. Dengan dumardalan Natal ni anak kota sekolah minggu na dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 di huriah tahun. Las dorohata jala las dorohan yaka anak kota. Jala dilehod do hadiah tu aka anak kota sekolah minggu nama lo menghafal ayat bulanan siganupari. Mulai tematong di dewan doho dipaniroi nangaka guru-guru sekolah minggu. Seksi remaja di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022 terpilih do BPH naib baru tu naposo bulung dohot remaja. Mardala do dengan PA nina poso bulung dohot remaja dipatu pasahat sahali sabulan. Jadi amanginang PAI adong piga-piga tema na hupili tami. Asa bui berkembang bertumbuh haporsiaon niya kaya nakotai. Olahraga futsal, badminton, renang, mardala dohot dengan na dipatupa di bulan Juli 2022. Mardala dohot dengan perayaan hari ulang tahun RI ke-77 di Huriata na ni hasuhuton ni naposo bulung remaja ni Huriata. Jadi tapatupa do di son upacara bendera. Langsung gohami gabi pimpinan upacara bendera ini. Di bulan Juni, Agustus, September 2022, dohot do naposo remaja ni Huriata mengikuti lomba na pinatupan di distrik 10 Medan Aceh, ima lomba vokal solo, Mobile Legend, tortor, dohot badminton. Oktober 2022 mardala dohot dengan youth gathering na pinatupan ni naposo remaja ni Huriata. Yamma ni namar pungwi, namar barisi, namar baju nabotari. Porhak do utusan ni naposo remaja Huriata madohoti lomba vokal solo, fotografi, desain flyer na pinatupan ni Permata GBKP di bulan Oktober 2022. Jala juara tulu do yanakota ima lomba fotografi. Mardala dohot dengan program konten dan YouTube gereja na nihubasan ni naposo remaja ni Huriata. Losom matong husosoho kami tuhita. Maluhubere kami na
mabain subscribe paling 500 salak dope. Hapeta harapon sudah manian ruas ni huria. Nanga kaya nakota na detano parserahan. Mula dong subscriber na marak 1,000 manang na 2,000 galam las rohata. Jadi lausom matong ni sosohon amang inang ta like may, ta subscribe may, tabain komen na. Asa berkembang YouTube taon. Jala akan naposo bulong ko tamandiri ho tunasida. Tali ho tanggung jawab tunasida. Jala mauliate ma di ruas ni huriata na malubak kon akka peralatan non. Asabuy lamaju. Jala memang ina ma zaman non, zaman digital. Di konferensi na poso bulung HKBP pusat terpilih do yang nakota ruas ni huriata ima Mei Lora Burumanalu gabi kepala bidang pendidikan. Na poso remaja pusat. Na tinotopon ni pucuk pimpinata HKBP merhite SK. Ida pola hujahahon SK naon alain nga dipatudu tuhami. Yala las rohata adong aktif akaya nakota di si. Mardala do dohot denggan jala meriah Natal ni naposo remaja ni huriata na dipatupa di hari Sabtu 17 Desember 2022 di huriat tahun. Na nihubasan ni BPH naposo remaja jala na nidonganan ni paniroy naposo remaja. Dewan Marturia, seksi musik gereja. Penerimaan organis song leader dipatupa do di bulan Agustus 2022. Pelatihan pemain musik gereja di Patupado di bulan Juli 2022 imalaho membekali nasida asa lam tudengganna di pakawasyon nasida. Seksi pekabaran Injil manang seding. Patupahon ibadah live streaming ganup ibadah minggu siang dohot di pertanyaan ganup hari Kamis. Tim multimedia aktif do mengaliput sudi kegiatan di Huriata, jalabui doi taida liputan kegiatan di YouTube ni Huriata. Songon nahuruk nak kandingan ya bang, asa ta subscribe ma, asa ta like, ta lonceng, pokoknya berkembang manyan YouTube ni Huriata. Rekodo pelatihan SDM tu tim multimedia ni Huriata dohot pasikop pon peralatan ni tim multimedia tuari nenengro. Pelatihan soundman dan live streaming dipatupa di bulan Maret dan Juni 2022. Noeng masuk mahita tu Dewan Diakonia. Seksi Asiniroha 2 Maret 2022 pasahaton sipir nitodi tu keluarga Burusa Mosir aladong hagoran dinasida. Pemberian sipir nitodi kepada jemaat yang mengalami pembongkaran rumah karena pelebaran rel kereta api diserahkan tanggal 16 September 2022. Nyamai na itonga-tonga adong ditonga-tonga mabain tangan lasroha ala boy adong kepedulian ni Huriata. Pastoral HKBP Siagul tahun 2021-2022 tu akan nomor sahid. Siasian berjalan 2 hari setahun. Di Patupado kunjungan tu nomor sahid leling adong 10 pitu halak. Di Patupado pasahaton si palas ni roha tu nama balu gudangna 112 halak. Di Patupado pasahaton silas ni roha tu ruas na yatim piatu gudangna 2 halak. Tajalo do bantuan dana sian PIMKO jala di pasahat tu ruas ni Huriata na patut sia-sian. Tajalo do bantuan sian beri berupa sembako. Na nyamani ka nama jalo seksi pendidikan. Tanggal 31 Juli 2022 penerimaan peduli prestasi anak yang ranking 1 sampai 3 SD, SMP, SMA sederajat. Di Patupado peduli prestasi tu akayanakot ni Huriata na berprestasi juara sada 1 juara tulu di tingkat SD, SMP, SMA. Di Patupa mai 2 hari setahun. Jadi gudang donasi dan agabe juara 27 halak, IMSD 3 halak, SMP, SMA 7
tulu halak pengisi sudi tulu puluh tulu halak. Laos tu tahun 2020 tulu hobartu program ni seksi pendidikan benota dora di zona non pelatihan ohado asa masuk akayana kotai tu SMP manang na SMA na betul-betul berkualitas. Adong di Tarutung, adong di Balige, adong di Toba, adong di Sibolga. Jadi program di seksi pendidikan patupahon aka pelatihan-pelatihan tu akayana kota anon. Seksi kesehatan. Dipatuh-padu pemeriksaan kesehatan melalui lansia setiap minggu, pagi dan siang. Dipatuh-padu pemeriksaan kesehatan di tahun kesehatian. Naumay manginang, las doroha, yala uliate matong di sudirwas ni huriata na mga lihod dirina, lahu makubasi di seksi kesehatan. Seksi kemasyarakatan. Tu tahun 2020 ma sudah direncanahon. Jadi 2022 dengan pala bergerak nasida ulaun ni huria. Launching tahun kesehatan 2022 di bulan Februari 2022. Laos pemilihan panitia tahun kesehatan di HKBP Siagul Resort Medanopak. Terpilih dodisi di tahun kesehatan ini Ima Inang Dr. Anda Veronica Sitanggang tinggal Dumardalan Laun Singi. Sinode Distrik, Sinode Godang di bulan Oktober 2022, orahado dua halak sian tonga-tongata, ima amang Opu Pratiwiduli, amang Kombes, amang Dr. Maruli Siahan, SHMH, dohot amang Situata, amang Situa Teste Sitanggang. Sentralisasi keuangan HKBP. Nunga ditotopon huria HKBP manang ditotopon pucuk pipinata ima pengelolaan sentralisasi keuangan. Yala amanginang hobartu haputusan di Sinode Godang 55% ma pasahatota sian sudi pilihan namar gor pilihan tu pusat dohot hamolateon na tu huria tu pusat. Jala 45% ma biaya operasional na tading di huria. Otik sosohonoku amanginang oliate ma say saut maun tatangyakom ma. Wasa hudok songoni ala memang di dia huria ido na mga lehon balajo di hamiaka parhalado manang pangulan dagok tiki. Otik hupatorang daksarupa sudi parangulun ni ruas ni huria. Ido jujut hudok hamoraw ni ruas ni huriai, ido hamoraw nami. Molo mamora ruas ni huria, mamora ma akapangulan agok tiki. Halay bolo pogos do inganan ni pakubasyon nami, hapogoson nami dui. Hubo maju sara contoh. Daksarupa parbalajon ni hami pangulan agok tiki, nangpe nong gudang dinasti na. Isalah molo di tempat to mau di sidi kalang. Dangi kajagoy molo dilehon sada sato nga halis ka. Alay molo di tempat ton hami misalnya di Jakarta aberbeda. Jadi Roma pucuk pipinata dipikiri ma wahado asa dong berkeadilan. Wahado asa unang marlubah hami terus tu Jakarta. Wahado asa dengan pakubasyon nami. Manang na tu dia pe di tempat ton misalnya padita tu paluili rumah pe ya. Tang berontak be. Yala setiap adong suksesi manang Sinode Godang pemilihan bah hola sai pemilihan monang mamisalnya na pinilit. Sai Peter ni Jodohama pimpinata. Bahana. Misalnya parsamosir. Peter ni Jodohama misalnya ka parsamosir. Asapida, ay nga 10 tahun di mana di sana. Ini asapida di mana di Jakarta. Aledung sentralisasi keuangan non, adong makonsep berkeadilan.
Alania manginang serius mahita sudi huria panangnya konon jala berusaha bertekad asa sukses sentralisasi keuangan non. Pesta puncak tahun kesehatan 2022 di bulan November 2022. Ada orang so pesta puncaki di Patupa Pandite tahun kesehatan dua kegiatan, ima bajar, penyuluhan hidup bersih, edukasi cuci tangan tuaka anak sekolah minggu, senam, pelatihan menyanggul, simpel dan elegan, pelatihan menanam cabai di lahan yang sempit, pelatihan tentang ekoenzim, dohot donor darah. Talungo bisa namon, meluhu parohaho kami hinan sebelum dipatupa kegiatan senam agak songon gembrok dua ka ina ni huriata. Aledung dipatupa senami ba lem lansing manasida. Taba uli-uli taba lasroha. Jala pelatihan sanggulope. Azago biak kaina ni huriata patupa sanggul na simpel. Jadi tu tahun 2020 tong dilanjut to nak pelatihan. Statistik ni huriata amanginang tabereng madisi statistik ni huriata halai adong na menarik di statistiki. Di HKBP Siagulon songod dia mai. Godang ni napida sian huriataon ono 37 halak. Alai godang ni nataba di huriataon 20 halak. Waduh nuang tuarina nang romu sendaro aku. Napida dope di hatai. Tanggope hupa buah akanau dialap tuhata akanau maruzung ngulu. Lapatan na lam susut do lam susut. 10 tahun na nang ro wahana manuang huriat tahun. Alani i sian statistik ni huriat tahun tong mahusosoho kami. Anon jahono kuma koperasi konsumen ngaikon berpikir hita sudi ruas ni huria parhalado dohota kapanitia bohado huria tahun memikiri kemandirian dana. Tapatu pamanian aka jenis-jenis usaha asaboy adong kemandirian dana. Mamereng lam susut do lamotik do jumlah ni huriata ruas ni huriata. Adong gereja di Jakarta tahun 80-an luar biasa torok ni ruas ni huria di si. Halai duk tahun 2000-an ngakan lansia bedisi. Holan sahalak padita nama lahyani di si. Imataring utu statistik ni huriata. Pembangunan ni huria. Toktong dope berlanjut pembangunan fisik ni huriata HKBP Siagul. Jalur nunga be dibenahi akamobiler baik di gedung serbaguna, nunga di Pajongjong gudang, nunga di Bangu gudang, jala rumah dinas Pangulan Agoktiki di lantai tolu lagi mardalam mainwaing. Gedung pertemuan lantai tolu lagi penyempurnaan mainwaing. Jala fasilitas narikotima pembangunan tangki air, kamar mandi umum, tu tahun 2020 si kok maira nunga di parade kursi dohot meja kerja lamari manang kursi tamu di kantor ni Padita Resort. Jadi nunga markantor be Padita Resort molo briefing kami molo koordinasi kami nunga be di kantor resort. Moliate ma di hamuamang ruas ni huriata na manubah koni di pasu-pasu tuhata mahamu lam ditabay mapangkat tuah kapoparamuna di lehon hahi pason gazang niumur. Kunjungan safari Natal wali kota Medan om berkaitan mon dohot Natal gabungan ate adonggo disi aberi kamu magabari Pak Wali Kota jalo hujalo do disi Padita Resort majalo subangan siya mata Wali Kota las dorohata di siya manginang. Di pasaha do tu huriata sada kontainer, sada sepeda gerobak, warung, akte catatan sipil turuas dakdanak nang namagodang. Seperangkat alat olahraga
meja tenis, buku bacaan, bantuan sembako, nang bantuan dana tu huriata. Jadi tuari na negro tapajonok matong tabuk katong hubungan tadohot pamaretata. Molusonari tu Pak Wali Kota do peta pasahat. Alai itu tahun 2020 mula dong hamu amanginang ruas ni huriata. Naboy mabaidalan pasup pangdohot amang gubernur. Asatong tapasahat takapagiduata. Tu amata gubernur. Koperasi konsumen mana HKBP Siagul. Nungabe terbentuk koperasi konsumen mana HKBP Siagul. Dalam ni huriata maon laho pauliulihon pelayanan di bidang ekonomi jemaat. Dohot menuju ke mandiri HKBP Siagul. Marhiti koperasi konsumen mana HKBP Siagul. Patu-paut tama pelatihan pemberdayaan ekonomi jemaat di tahun 2020. Manginang serius mahita patupahon kooperasyon. Hubigi hami GBKP luar biasa do. Adong kemandirian dana di Nasida. Jalai kotusi mara 2020 aka pelatihan tapatupa. Sentralisasi keuangan HKBP nunga huzahahon nakaningan yamang dapo lebih huzahahon panipuli mauliate ma dituhata na toktong mga ramoti pardalanan ni hurianay mauliate matong dohonon nami tusudi ruas ni huria mauliate matong hupasahat tami tusudi panitia pembangunan na mga lehon roha ng pikiran dohot si humisik na sida lahu pasidukon pembangunan di tonga-tonga ni huriata. Mauliate matong pinasaha tusudi dohongan parhalado partohonan ala di bagasan hasadaw dohita makubasi di bagasan joro ni Tuhani. Suang-songon itu sudia kaseksi ni huriata. Guru sekolah minggu, panitia tahun kesehatan, manang panitia natal gabungan amaina, nang pamaretata na mangurupi hita di pakubasyota. Secara khusus tong dohonon nami maulihat itu pihak keamanan na toktong rap dohot kami majaga keamanan. Gabesona kami patupa ibadah diaka natal dohot ka ibadah na asing. Di pasu-pasu tuhata mahamu amang pihak keamanan. Ditabay tuhata matuhamu pangkat. Di sarihut tuhata tuhamu aka narikot di ngolumuna si ganupari. Songonima hupasahat hami barita pangulaw ni huriata manang beri na sa tao bolonon. Di pasu-pasu tuhanima bahin sangap di guarna. Jala pasu-pasu ng tuhita. Lahu manipuli ulaw non hata ni dibata na sinurat ni Parpesalam di bidu 120 mayat 3. Gudang matongon na binahin ni Jehovah tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Jala molo tarimangi do pabahenan ni Tuhani di pardalanan ni nguluta ganuk marsada-sada. Nang pardalanan ni hurey dohonot tama. Bagas na yatong hamuraon hapistaran dohot parbinotuan ni debata. Naso hasigata doa kadalan na. Ala ni unang busisaw kita mga do piyak kananayng masa di taon 2020. Molo pe ado nga kabarita niya kapade na mga nalisa na madok adong potensi resesi ekonomi di tahun 2020. Adong na madok tahun 2020 adalah tahun kegelapan. Adong muse konflik politik ala zonok nama pemilihan umum. Amaginang adong tong muse na madok inflasi dohot lan akan na asing. Unang ganggu rohata. Laho mamasuhi tahun 2020. Adong bukwede ni HKBP nomor 750. Sono may dena. Di pardalanan Jesus di juluku, holong di tangan mi manuguaw. Nang dingoluku hodo sobaku, tungso ng mardalan raponaw. Huboto do takas panugomo, diiring-iri kodo lakaki. Sahat ro di uzong ni pardalanaku, togo maaw zonok tulabong mi. Hata ni Dioma dohot hata ni Tuhata, marguguy ho kita. Ala ni tangyang nami, tusudi ruas ni huria. Di
di pasu-pasu tuhata mahamu. Nangaka poparan ni ruas ni huriata, keluarga, nadong di tano perserahan, di pasu-pasu tuhata mahamu. Di leho tuhata ka narikot di ngolumuna. Amin. Medan 31 Desember 2022, Padita HKBP Siagul Resort Medanopat, Padita Tupal Willy Rumapea. Horas, horas, horas. Sonari saat mahita tuna manjaha laporan keuangan. Dusayan non mandokata di mana perjolo siap pembangunan napaduahon mapilih sian ruas upasat kami tu amang Dr. Andus Tonggo na 70 MSI dohot napatuluhon imasian parhalado pasat kami tu amang sintua TST Stanggang napaupaton imasian anak ranto upasat kami tu amang Kapten Pom Dedi Sihaan SH. Sonari pasatai matiki namanjaha laporan keuangan. Sialoma dihita salu na amanginang suang-suang nenang yanak nami napasobulong remaja dohot sekolah minggu. Nueng sahat mahita tu laporan pertanggungjawaban keuangan ni Huriata untuk tahun 2022. Amanginang adorang sojau kami laporan pertanggungjawaban keuangan ra nungadong di hita stensilan naung hupato pahami buima tapai hutihu di stensilani amanginang jala laporan pertanggungjawaban keuangan on dung mamulus na parjolo ima rapat evaluasi perhalado tentang anggaran 2022 na di bulan Juli 2022 jala nunga mamulus pemeriksaan tim audit untuk semester pertama di bulan Juli 2022 jala nungatong mamulus pemeriksaan tim audit Huria ujung tahun di 2022 ima di bagasan bulan Desember. Jadi amanginang dung mamulus aka tahapani hami sian para tahun ni Huriata hupatomu-tomu hami ma songon naungadong di stensilan na parjolo bui mataida disi pemasukan tu Huria tu poster tentu peduli kasih gerakan 1000 sosial namoding transit dohot na tapasahat pilihan 2 pilihan na marboho tu pusat jala ditoru hubaik kami muse suang-suang ng pengeluaran ni Huria ganuk bulan peduli kasih gerakan 1000 sosial namoding transit dohot tu pusat. Jadi manginang pola jahonon nami aka angka-angkai bui matai dari estensilan nadihita nanaing dohonon nami dung dievaluasi dan diperiksa keuangan ni Huriata ternyata awal saldo di Januari 2022 godangna 40.106.560 dung ditabba pemasukan mulai siang Januari 2022 sahat tu tanggal 30 Desember 2022 martotal ma pemasukan ni Huriata 1.145.000.000 sia 10 alai pengeluaran manginang selama Januari 1 Desember per 30 2022 godangna 1.125.124.121 rupiah.
Jadi molota total saldo dohot pemasukan selama 1 tahun dikurang dengan pengeluaran selama 1 tahun marsisa ma sahat tu tikion hepeng ni huriata godang na molotaida di si adong tertulis di bagian na kolom na ditoru saldo per 30 Juni dibayar di Siamanginang adong kesalahan per 30 Desember 2022 saldo ni huriata ima godang na 10 juta 361.135 rupiah. Ima saldo satu boderion. Jala diaka pos tertentu, peduli kasih, pemasukan 1 tahun, ditambah dengan saldo awal, dikurang dengan pengeluaran, marsaldo ma untuk pos peduli kasih, godangna 4.445.000 rupiah. Suang songoni nang pos gerakan 1000 tua kaya na kota na juara di gerakan 1000 marsaldo 20.845 di awal tahun 2022 1 Desember 2022 mar total ma 20.145.000 rupiah jala pengeluaran sian pos gerakan 1000 10.050.000 rupiah marsaldo ma satu tikion pos gerakan 1000 11.855.000 rupiah. Jala di pos sosial imana tapasahat moladong ruas ni huriata na marjungolu marsaldo masahat tu bornginon godang na 33.404.600 rupiah. Molo transit amang akam hamalateo na tapasahat tuaka perhalado tuaka punguan kur tuaka situa wek nunga langsung ta pasahati tu pos naung ni totopon ni akar ruasta na pinasa nasida. Jadi saldo transit 0. Suang songoni nang tu pusat. Molo taida manginang godang ni nata pasahat tu pusat mulai sia Januari. Sahat tu tanggal 26 pilihan 2 tanggal 26 terakhir mar total namai godang na 147.700.500 jala sudion tapasaha doon tu pusat marhite amang bedahara resort. Jadi dangadong terutak kita tu pusat jala perlakuat tapi selama namang pilihan 2 dohot akka pilihan namar boho tu pusat tapasaha doi 100%. Dangadong pemotongan diaka pilihan 2 amanginang. Jadi marhiteo namanginang molota total sudi saldo ni huriata saldo ni pos tertentu peduli kasih gerakan 1000 dohot sosial namoding mar total ma nungain hepeng na adong di huriata ono pulusia juta 106.535 rupiah. Jadi dohotona manginang song nakin naung padar ni amang padita untuk tahun 2020 jam 00 anon berlaku ma peraturan naung ditotopol di Sinode Godang berlaku sentralisasi keuangan. Naking ma di patoran amang padita persagina jala akan ditindaklanjuti do PMUC dohot aka teknik pelaksanaan na untuk tahun 2020 tuluon. Alanya manginang mangidaki ada ni kewangata di tahun on untuk tahun 2020 tulu harap dorohani huriata parsitutuota lahu manupahi aka haperluan ni huria asabui mardalan dohot denggan program dohot pelayanan ni huriata songon nang hupadarhami di bulan November 2022 nang salpu jongjong dohami dia dopata lahu patorakon songo dia perkembangan keuangan ni huriata 11.10 ternyata songon naung hupadarhami macai minimdo ruas ni huriata di napasahat aka pilihan bulanan song-song ini nang aka panupahion naung ditotopol di huriat tahun alania manginang pos rohanami
posro hatta dituatta pasu-pasun na hita saluhna asa marhite akka pasu-pasu na tajalo tong musebui hita parsidot marsitutu malupagi huriata asa bui merdalan ngadenggan program naung ditotopon ni huriata marhite rapot parhalado dohot rapot huria untuk dilaksanakan tahun 2020 tolu. Jadi amanginang Oma nabui hupadarhami di hita saluhna songon laporan pertanggungjawaban keuangan ni huriata untuk tahun 2022 dohot pangiduan. Kemungkinan besar adong do akan hurang lebih diaka pelaporan keuangan mariton hupangiduhami matuhita saluhna bui mata klarifikasi atitung BH adong akan hurang lebih songon diaka diwarta laporan keuangan bulanan do akan asingi bui mata klarifikasi tu huriata marhite situa wek tabi ima nabui hupa darhami dihita manginang saya dipasu-pasu tuhata ma huriana marsanga ma tuhata marhite huria nadong di HKP Siagulon songonima laporan napedek nabui wek kami songon laporan pertanggungjawaban keuangan ni huriata untuk tahun 2020 tolu atas nama para tahun ni huriata mau lihat. Sonari saat mahita tuita tuna mandok hata di mana parjolo sahali sian panitia pembangunan upasat kami tiki. Salam, oras madita saluna, na hormati kami amang padita resort, amang padita Willy Rumapea, amang padita fungsional Bengkiang, inang Bibel Pro, sudiha amanami perhalado, amadotina, jala penasihat pembangunan, dohot disudi amanami, dohot inanami, dohot sekolah minggu, dohot napasobulung. Ada orang so pasat kami laporan pertanggungjawaban keuangan di panitia pembangunan di tahun 2022. Perjul kami pasaton selamat hari Natal sen panitia pembangunan dohot penasehat dan selamat menyambut tahun baru 2020 tolu. Selamat hari Natal madihita salutna. Molate madituata molate matong dita salutna terlumubi di hamu pangulani hurian nong malet tiki di hami lau pasaton ima soal keuangan di pembangunan takasta boto soal keuangan pembangunan nungatong di audit oleh huria untuk pertanggungjawaban dan juga pertanggungjawaban pemasukan dan pengeluaran jaladong do disudi dihita ganup ima songon gambaran laporan dapola sudah hugari kami bui mano di payutihut mulai sian tanggal 1 Januari sampai Maret 2 April laporan pemasukan panitia pembangunan onna melanjutkan pembangunan kebetulan sempat berhenti 3 bulan dilanjutkanlah oleh panitia setelah rapat panitia bersama bahwa di tanggal 1 sampai 18 atau di Januari Maret memang kita ada menambah modal kerja dari para panitia sekitar 60 juta. Kemudian donasi-donasi pada saat rapat untuk perlengkapan mobiler dan juga donasi janji iman mulai Januari sampai April total mah 200.224.000 rupiah 724 rupiah
Kemudian mulai tanggal 9 sampai tanggal 31 bulan 5, total di bulan Mei 27.762.926. Kemudian di bulan Juni mulai tanggal 7 sampai tanggal 31 sudah termasuk juga akad pilihan dot hamolateon janji iman 66.952.128. Kemudian di bulan Juli mulai tanggal 6 sampai tanggal 30 termasuk adong dison bunga bank dan juga donasi untuk perlengkapan mobil air juga sekitar 35.319.923. Kemudian tanggal 9 bulan 8 sampai di tanggal 20 Agustus 53.950.733. Kemudian di total di bulan September tanggal 6 sampai tanggal 30 di sini ada beberapa kali janji iman ya, dan juga sudah disampaikan melalui warta dan juga pilihan dan hamolateon secara luas. Totalnya 52.229.736. Tanggal 3 Oktober sampai tanggal 31 total 24.195.088. Kemudian di tanggal 3 bulan 11 sampai tanggal 29 di November 90.891.794. Kemudian di bulan Desember tanggal 7 bulan 12 sampai tanggal 29 ini sudah termasuk juga dana hibah dari Pemko sekitar 59.498.007. Total pemasukan keseluruhan di tahun 2022 611.611.025.59. Untuk pengeluaran bahwa modal kerja tadi sudah menjadi pemutihan karena termasuk Amang Irianto dan juga penasehat bahwa itu diputihkan yang 60 juta. Sehingga pengeluaran di total di bulan April 62.875. Sedangkan di pengeluaran di bulan Mei 135.017.985. Kemudian pengeluaran di bulan Juni 49.714.726. Kemudian di bulan Agustus 108.325.947 dan di bulan September 61.947. Di bulan September di Oktober tidak termasuk karena mungkin pada di bulan Oktober itu belum ada tidak ada pengeluaran, jadi ini bulan. Jadi langsung masuk di bulan November. Di Oktober hanya 2 pengeluaran ya untuk pengeluaran pembayaran tukang dan juga pajak. Dan digabung dengan di November sekitar 60.577. Sedangkan di bulan Desember 54.605.301. Total pengeluaran keseluruhan selama tahun 2022 527.685.343. Dari total pemasukan tadi 611 juta lebih dan juga total pengeluaran 527, maka saldo akhir sampai pertanggal 31 83.339.716. Dan ini sudah ditandatangani oleh ketua pelaksana termasuk juga bendahara dan sekretaris.
kemudian pimpinan Huria dan tim audit. Ima berkaitan soal keuangan. Untuk progres pembangunan yang sudah kita laksanakan di tahun 2022, yaitu mobiler di lantai 2 dan juga ini sudah terpasang seluruhnya, dan mungkin ini nanti ada kelengkapan yang fasilitas yang belum dituntaskan. Kemudian plafon lantai 3, terus instalasi listrik lantai 3, dan juga peningkatan kamar untuk Pangulan Agut Tiki, karena di lantai 3 juga kita sudah mempersiapkan rumah untuk Pangulan Agut Tiki. Termasuk juga salah satu ruangan VIP untuk Naposo, nanti apabila ada acara pesta atau martupol, nanti Naposo ada di lantai 3. Kemudian gudang lantai 1 dan juga rumah yang bekerja di gereja ini Pak Manalu sudah kita geser dari yang lama ke tempat yang baru. Kemudian sekarang ini pengerjaan keramik di lantai 3. Adapun program panitia pembangunan Seagul yang sudah kami sampaikan pada saat rapat Huria dan juga kepada seluruh warga jemaat untuk mengetahui, yaitu yang pertama menyelesaikan pelantaian yang di lantai 3 termasuk kamar mandi dan juga pembuatan dapur. Kemudian peningkatan sekolah minggu yaitu di lantai 1, horong 1, horong 2 sampai horong 3. Dan instalasi air bersih untuk gedung sekolah minggu yang di gedung serbaguna. Kemudian akan membuat tangga yang di sebelah kanan kita dari lantai 1 ke lantai 2, dan pembuatan tangki air, dan juga tadi kami sampaikan penyelesaian lantai 3 sudah. Kemudian rencana untuk pembuatan kantin karena sudah disumbang oleh Pemkop, yaitu kontainer nanti akan kita siapkan, dan termasuk juga rencana pembangunan di tahun 2023. Dan selanjutnya pembuatan kamar mandi, bahwa kamar mandi kita yang sekarang ini tidak layak lagi, dan itu nanti akan kita besarkan ke belakang. Dan ada rencana juga untuk pembuatan gapura di gereja kita ini di depan, ya supaya lebih agak asa tongamate. Nah, jadi termasuk nanti lampu juga di situ, dan juga mungkin penggantian sound system kita yang saat ini bisa dikatakan sudah kurang layak apabila saat acara Natal tahun baru. Ima jo nabui si pasaton nami tuhamu amang dot tamu inang na perculu hami madok molate sen panitia pembangunan terlumubi di hamu ruas nang mangalian akka janji iman dohot akatot melalui Blanko hami sen panitia madok molate godang setwatama nama alian akka balosna tuhamu amanami dot tu inanami alai tongdo dang marna bosan hita asang giat boy sikopnian di tahun 2020 ima program pembangunan upasatami sinakingan asa sadama hita tu tahun 2020 tulun asang giat boy terlaksana sudi aka programi merdalan dengan jelahami panitia tanpa didukung oleh seluruh jemaat bahwa ini tidak akan bisa berjalan. Jadi molarong akan nahurang lebih dihami sen panitia pembangunan. Selama 1 tahun ini kami sudah aka panitia pasaton mengido maaf matuhamu amanami dot inanami imaju nabu isidon nami molate madituata molate matong dita saluna salum horas. Saunari sahama naman dohata ima sian ruas ne diwakili amang Dr. Andus Tonggo na 70 MSI pasatami tiki. Salam.
Tita sa sudena. Mandomolate do hita tutuat tadi bata. Ilia do pe hita tiki di sadarion di ujung ni tahun. Lau margareja pasangapon di bata. Di hamu amang do inang na hadir di tempat to. Dile persiahon dilean pangulani huria gerejo ruas au maju mandoko kata alani dihamu sudah dengan 6 sudah ruas na hadirison mandok mapau tidangison makatayawison jala di depan katokonan non sudah depan bukan non nah adong na dihita pada saat kita mengikuti acara di gereja ton imajo naking ipahutu tutamido adok tolu acara na di pasahan pertama makatai amang rumah pea pabuahon mengenai laporan ni pengelolaan berita jujur tahun. Dungi masuk mamuse naking sen panitia pembangunan amang manurung keuangan. Masuk mamuse sen amang siahan dari ketua pembangunan. Amang inang. Sudah dari Pabuaon pas do betul-betul idalat to. Secara terbuka sudah tabereng alani mandok muliate do hami tu hamu na membuat tot sudah kegiatan-kegiatan berjalan dengan baik. Muliate madi hamu amang rumatea. Muliate di amang sitio. Nak sudah inang bibel pro boru samosir nang sudah di panitia pembangunan amang siahan nang siang manurung. Nak sudah dah kita sod nasubudo pajojorok. Husimpulhon kedanom berjalan baik do sudah acara neta jalaton di gereja. Mungkin isuku jolma do tuau bahasa hamu padok mandokoni berjalan dengan baik. Saya berbicara berdasarkan indikator-indikator yang coba saya buat. Pertama, sudah rencana di gereja sesuai dengan aturan-aturan dan dibain di gereja berjalan dengan baik. Itu mengatakan bagus. Paduahon sudah jemaat ruas nyihuraun saling mendukung. Hubau to doamang. Borak doha moka panitia mengadopi hami ruas. Alai ala pangodemuna tu ruas. Jalan ruas pemangalian yang terbaik kamu boleh berjalan dengan baik. Sulit berat, apalagi menghadapi ruas HKBP. Banyak kritik, banyak ngomong, walaupun tidak berjalan dengan baik. Alai di palua hamu berjalan dengan baik. Dungi muse, upabu mamuse, bahwa di gereja terjadi harmonisasi antara pengulani huria, nagok, antara panitia-panitia dan antara ruas berjalan harmonis. Semuanya berjalan dengan baik, saling mendukung. Alani doh doko naking amangi doko namang padita naking gerejaon suri pajojor dengan baik. Memang itu sebenarnya alania ala ruason menghormati hamu karena dilean pasu-pasu medalaton kegiatan-kegiatan. Sadahal amang molo ruas dan harmonis, molo ruas dan mengalian pemikiran Tuhanmu, ala nang denggani dalam kamu, gereja tidak akan mau datang bergereja. Dan mereka juga tidak akan memberikan donasi tu gereja. Di gereja, upabu ama Tuhanmu amang, tar lumobi Tuhanmu amang inang, na di pangarat Tuhan hadir tu so. Songo dia kuat na aka donasi dak kupajojor warna ICP. Odo na membangun gereja na mengalian yang terbaik di gereja. Alania
alani hubungan yang baik, pengulani huria, para panitia do ruas berjalan dengan baik. Alani parjolo moleate madihamu amangate akap panitia-panitia amang huria audang do di sop panitia au meneropong. Ketika ruas diberikan waktu untuk berbicara, ruas ini akan meneropong apa yang dilakukan oleh semuanya dan itu berjalan baik. Dan berbagai indikator nodokon yamang udokoma setuhatta mama masuk. Kejang murmuna apalagi panitia pembangunan huboto do. Hamu panitia pembangunan apalagi ne julukon tak pola dokon guara habis-habisan do membangun gereja. Mungkin kantongnya juga habis-habisan ya. Wadok kantong udah keluarnya. Kantong muda do keluar paling-paling durung-durung do holean. Alai hamu bekerjaan baik. Alani amang rumah ya. Kepemimpinan Muna berjalan dengan baik. Monodak kepemimpinan Muna dengan berjalan tingkat baik. Tidak mungkin semuanya panitia-panitia yang sudah kita bentuk bisa harmonis berjalan dengan baik. Mulai madita saluna salut tahu Tuhanmu. Hami seruas, wakil ruas. Salut mahami Tuhanmu. Aka panitia. Parjulu jo panitia jo. Hami ruas pasat Tuhanmu. Do kepemimpinan namang rumah pia teh. Berdalam matorus aka panitia teh. Tulang meruli, tulang tapu bolon, eko, panggabean, nalujian kuberong sampai do kadang-kadang namar saya do seko narani kurus dan nerako, hape naluja, ate tulang, unak koloja tulang membangun, kubereng do pasu-pasu na lihat tuh, 3 hari kita baju pak tua tulang, menerawang do, dangalan di mana dah? Dengan tulang, ilia pasu-pasu to, nila kodo roham membangun gereja. Tubuh ni Kristus bangun ko ilia mat pasu-pasu. Alani do hita sasudena. Mari kita juga berbuat. Jangan banyak kita memberikan kritik yang tidak benar. Alai sataunon dangadong kritiki. Meskipun namang padita idoko namang daging gudang do pintang dala ialani covid do amangi. Semua perguret dan nami yang berdalan alani COVID diamang. Pada satu saat 2020 tolu akan sempurna berdalan. So ni mahata senau, saya Tuhan tamamad dongan hita saluluna, tardo mobi Tuhamu akap na membuat peranan membangun gereja on. Tuhan tanaman dongani hamu saluna moliate. Mulai tema di Amang Tonggo, Nabi 70, sonari sama Namando Hata, Sian Paralado, na diwakili Amang Sintua TST Stanggang, Puasa Tamitiki. Horas medita saluhutna, nau pasangapani, amang padita resort, amang padita fungsional amang bingkiam, inang bibel fro, sudi parhalado, sudi tahedo ama ina na hadirison. Selamat Hari Natal madhita. Mulati madituhata, dilihat diohita bornginon. Satu kebahagiaan bisa hadir dalam hal kesehatan, bisa berkumpul dengan keluarga, dan pertanyaan terakhir di gereja ini. Kami sian parhalado, ra mungkin buasa au, hirang ateraturun, maharati kina tahun 2022, sian wek pitu makatai utusan sian parhalado, dok sian ruas. Tahun depan, wek walu dan binoto ise. Mudah-mudahan jupak kita nguse. Tahun 2020 tulu mandok hatama parhalado sian ruas wek walu. Bapak Ibu yang kami kasihi, kami sebagai parhalado sudah mendengarkan tadi laporan dari ambang pendeta Rumah Pea, jelas semua. Kalau kami parhalado hanya perantara lah antara
program-program huria dari pusat melalui Amang Pandita, kami menjalankannya dengan baik kepada para ruas. Di sini peran kami memang diperlukan kesabaran dan kegigihan untuk menemui ruas-ruas. Tahun lalu kesempatan itu biasanya kita laksanakan di pertanyaan di keluarga masing-masing. Tapi karena hal COVID itu tidak bisa terlaksana, sehingga terpaksalah bergerak para haladu dari rumah ke rumah. Kadang melalui komunikasi WA atau internet. Sebagaimana yang telah dilaporkan dari panitia pembangunan, masih banyak yang belum begitu berperan dalam hal melaksanakan janji iman atau untuk hal pembangunan. Kami merasakan itu, tapi kami sudah berbuat yang terbaik untuk menyampaikan hal itu kepada ruas. Mulai tema di kepanitiaan pembangunan. Sok songoni nang di seksi-seksi. Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Sadanai Koinonia, Marturia, Diakonia. Kami pun hanya berperan untuk menyampaikan. Kesemuanya itu, kami juga sangat berterima kasih mulai tema itu Amang Pandita Resort, Swaksongoni Amang Pandita Bengkiam, Swaksongoni Inang Bibel, yang bisa dengan kesabaran menampung, mungkin melalui ruas disampaikan kepada situanya, menyampaikan hal-hal yang kurang pas. Kami pun terkadang menyampaikannya pun kepada pendeta di setiap sermon, kadang kurang pas. Sedikit ada tensi emosi atau memang gayanya begitu, tapi sepertinya kurang pas. Melihat Amang Pandita bisa merangkum itu semua dan kami selesaikan dengan kebersamaan. Jangan sampai terjadi seperti di tetangga kita. Alani para haladu dot padita dadak cocok gabe dohot ruas sina. Jadi mulai tema satu sadarion, natape kami para haladu berbeda pendapat dengan gaya dan bicara menyampaikan usulan untuk supaya berjalan program huria kita ini dalam setahun, semua dirangkum sama Bang Pandeta dengan gayanya, sehingga kami bisa menerima itu semua dan kami laksanakan. Pada kesempatan ini juga lah kami seluruh para haladu situa, bila ada tutur kata atau cara kami yang kurang sepatutnya sebagai situa, kesempatan yang baik ini di akhir tahun kami memohonkan pengertian, karena kami pun para haladu adalah manusia, 100% ruas, 100% juga memang situa, sana sininya masih banyak kekurangan. Tapi semua itu kami usahakan lebih baik dan lebih baik lagi, terutama untuk di 2023. Harapan kami kita bersama, segala duka dan suka kita tahun 2022 biarlah itu digunakan untuk kebaikan kita bersama. Imana bui pasatami mulai tema dita salukna Shalom Horas. Sonari sama itu nama dohata sian pangarato jadi wakili Amang Did Kapten Pom Dedi Siaan. Dotan upasat kami tiki. Namai wakili mandok hata sian pangarato. Pasat kami tu Amang Kapten Pom Dedi Sihaan. Pasat kami tiki.
Shalom, Horas buat kita semua, semangat HKBP Siagul. Yang terhormat Profesor Willy Rumapea Dotinang, ulangi maksud kami pendeta, karena tadi mohon maaf, mudah-mudahan jadi profesor juga nanti. Pendeta Willy Rumapea Dotinang, yang terhormat Pendeta Setio Bengkiang, Bibelfru Inang Boru Samosir, lalu para orang tua Amang Inang, Naposo Bulung, generasi muda, para anak rantau yang hadir ataupun yang tidak hadir. Pertama-tama kita panjatkan, mohon maaf mungkin saya menggunakan bahasa Indonesia karena kalau bahasa Batak masih terkendala, jadi masih belajar. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, tentunya karena berkat dan rahmat yang Tuhan berikan, kita dapat berkumpul di sini, di gereja ini dalam keadaan sehat. Mohon maaf juga saya tadi belum memperkenalkan diri, nama saya Dedi Surya Putra Siahaan. Kebetulan saya tadi ditunjuk sama orang tua secara spontan, memang belum ada persiapan, tapi saya akan mencoba. Orang tua saya Pak Maruli Siahaan sama Ibu Betty Simanjuntak. Saya sudah berkeluarga, anak 2, puji Tuhan sepasang. Kemungkinan ada juga di sini jemaat yang belum sempat hadir. Seperti kita ketahui mungkin ada kendala ataupun masih ada yang sakit, dan kita harapan, kita doakan jemaat ataupun keluarga kita yang belum sempat hadir di sini selalu diberikan kesehatan dan dapat selesai semua urusannya. Jadi mungkin pesan yang bisa saya sampaikan seperti yang kita ketahui, ini menyongsong tahun 2023, yang kita lihat hanya perubahan angka. Yang pertama tahun 2022, yang belakangnya berubah jadi angka 3. Memang terlihat sederhana hanya merubah angka. Tapi tentunya dalam 1 tahun ini, di tahun 2022 ini, pasti dari keluarga ataupun dari jemaat di sini ada yang mengalami suka maupun duka. Tentunya dari suka ini misalkan dari cita-cita ataupun pekerjaan ataupun dari segi kesehatan di tahun ini diberikan kelancaran. Kita harapkan juga nanti di tahun 2023 tentunya tetap semakin sukses dan sehat. Sedangkan mungkin yang di tahun 2022 belum diberikan kesempatan untuk menggapai cita-citanya di tahun ini, ataupun masih ada terkendala tadi yang kita sampaikan, mungkin sakit, harapannya di tahun yang baru ini bisa memperoleh cita-cita buat generasi muda khususnya, dan juga buat orang tua kita yang mungkin keadaan saat ini mungkin masih sakit ataupun ada kendala. Kita doakan di 2023 ini bisa menjadi berkat yang luar biasa. Itu saja yang mungkin bisa saya sampaikan. Terima kasih. Shalom, Horas. Mulai tema hupasat kami tu sudi amanami nama wakili nama dohata di hita di bagas sampurinon. Sonari marinde mahita hu pasa pilihan sadaa do sadabi. Sembah
Damene debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akateate dohot urohomunabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal dohot, selamat menyambut tahun baru ma di tasalut amanginang. Saya malas niroha mahita di bagasan Bodarion. Ima hurang lebih tolu jomnai saat mahita di patorun debata. Sian di bagasan setahun nabolonon memasuki tahun 2020 tolu. Ima marhite parpunguata parpunguan Bodari ujung tahun 31 Desember. Denet sian buku Surat Apostel Paulus tu huriam Rom. Kabuka ma sian bidu 10 sada. Mamuka sian ayat 30 rodi ayat 30 onom. Haluaon ni Israel. Bagas nayatong hamoraon hapistaran dohot parminotuan ni debata. Naso hasigatan do aka uhumna. Jalan naso habogasan do aka dalan. Ai ise dung umboto roha dituani. Ise manuturi ibana. Ise mangalehon parjolotu ibana asa dibalos tusi. Ai sian ibana do saluhut naro. Marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudenai di ibana ma hasangapon saleleng leleng hamua kamang dot inang saluhut itana pungu di bagasan ujung tahun 31 Desember takas nakingeni tabege mulai barita pangulaon manang jujur tahun berik dohot laporan keuangan pembangunan molo tarima-rimangi amanginang di bagasan setahunon dan ala hagogon nami dan ala hamaol nami dan ala hapistaran nami alai sude naina kingeni nunga di parjojorhon mulai sian pengulaon sian amata padeta resort satu pembangunan keterlibatan di hamu sude marhasil manang kemajuan ni hurian tuhata bagas jorone debata ais lapatanna keberhasilan gereja keberhasilan parhalado keberhasilan itu adalah semata dak tu hita manginang ala itu debata idono mengojar rohata asaboi kabeboha bersemangat hita jadi mau lihat tema partisipasi kerjasama nadenggan mulai kepanitian nga ditotopon huriata induk HKBP tahun kesatian persadaun niroha sainggiat magabe sada pengalaman nama ngolu di tonga-tonga ngolu tahun naing roh kita mendapoti manang mardalan di tahun 2020 tolu stokin nai nunga kita masuki dison ma parjolo ima temata ape mandok di bagasan Bornginon di ibana ma hasangapon saleleng leleng bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya dia mau kedongan saporseon di bagasan Yesus Kristus imana hudok naking ini ra yang Bornginon tung sumalindo pamuji-mujiota tu debatate alaboha di paluas tuhata dope hita man
jalo sude basa-basa ni Tuhani. Mangolu medai asini rohanai saat tu ujung tahun di 31 Desemberon. Huingot takas di ruasta huria HKBP Siagul di ujung tahun perhuriaon tahun 2022 nunga jumolo aka dongatana taholongi 10 onom halak ma nasida patujolo hita saat ditikion saat di Bodarion sekitar marsa 10 pitu halak ma. Coba kita renungkan amanginang mulo tapi kiri saat dohi tadi Bodarion mana songo dia bagaimana luar biasa kasih Tuhan di dalam kehidupan kita ala di poloas do pedohita menikmati kehidupan ini di bagasan tahunon ala nido molo hudok sian turpukon tudos do hita di ujung tahunon tu sadahalak na jongjong di pusu nidolok manang di atas puncak bukit yang tinggi loja ibana manakohi doloki ala naboha godang akamara nabi nolusna marhite akabatu natajom kerikil-kerikil yang begitu sulit dijalani dot akalana asing dungi tariparma ibana tupusuni doloki ima mangulon ibana asa mengalap hosa aledak saya holan maridan songoni du mengalap hosa pasti las dorohana dia bergembira ala boy dibolus dalam nasongoni nakingani molo pikiran ibana satu auto pusuni doloki apakah saya bisa melalui berliku-liku jalan ini sampai ke atas puncak itu sendiri di bagas rohana down mau marpikir ibana ala dingot boha loja HP na nakok tu doloki loja HP na mardalani didok di bagasan rohana bohado bainokku bagaimana yang harus saya perbuat manuati dolokon dang tagamon somar pikir ibana manoruson perdalanan marningon boha hamaolon na di dalana nakingani alana boha pengalaman masa lalu marningot pengalaman naung salpui acit ngolu na dia dopi bana lumobi alaso diboto aha naneng masa disi kita tidak tahu apa yang terjadi hamanginang tudos tusido hita nuaing di ujung ni tahun 2022 las rohata taripar tu pusu ni taunon ujung tahun ini nunga tabolus ragam hamolon saleleng 365 hari di bagasan 8.760 jom bayak kon 3 jom naik kurang lebih berakhirlah titik detik-detik terakhir di son mahitana parjolo ikon dipangido mau liate ma Tuhan dang hagogoku bukan kekuatan aku bukan kehebatan aku alai sudina deleko salelengon memang ala naboha nunga di paradeho tu kita ganu jadi ima bohado bainokku mardalani tahun 2020 tolu naingro ima suku-sukuta bagaimana saya melanjutkan ketika tahun 2023 yang diberikan oleh Tuhan yang saya lanjutkan sedangkan saya terpapah-papah berjalan untuk mengakhiri tahun 2022 ini
On masuk sukun halak na porsia. Mangarima-rimangi boha nakingani. Karena apa? Kemuliaan Allah itu hanya terdiri pada Allah sendiri. Lomos do kita mandapoton tahun 2020 tolu ala taingot godang nama biari di tahun nasalpo. Tahun ini. Mulu taingot pendeta nomor 70 ngasalpu tahun na buruki. Jadi kita anggap itu alai boido kita terpapa. Alai marningot pandonganion debata di tonga-tonga nguluta mamolus tahun 2022 tahun nagok hamaolon tapa posma ido didok rohata. Sampaikan di pandonganion Jehovah alana boha amanginang saat ibornginon marsaringar dope hatane debatai. Tonga-tonga ruas nih HKBP Siagul. Dia kena rantau. Dia ka ruas huriana dong dison. Marsaringar dope. Berek kamu mah. Di tonga-tonga hamaloni. Nunga adong debata paimon hita ganuk. Mau lihat tema. Dukungan kebersamaan. Molo terjadi sadas kisma manang songon dia di tonga-tonga huria itu hal yang biasa. Tadok matu pemerintah tak, apalagi Siagul di bagasan 2 tahun non. Sangat-sangat perhati pemerintah tak Kota Medan, mulai sian gubernur, tiki peresmian gedung sekolah minggu dan serbaguna, rodo nasidadot wali kota. Saat di tahun non, Natal Sapari, tongdo Siagul, adong pamereng na khusus di bereng panggongo miota na dede rahonama. Buhama tanggapat taring utuson, tadukung. Molo sian tonga-tonga tahun, sian ruas ni huria, adong natar pilit gabesada, nata kagumi, tadukung. Alana boha, tongdo guar Siagul, guar huria Siagul. Alanido, hamu amang dot inang berkorban setiap saat. Ketika tidak memilih, memikirkan jerih payah, dang tu jolmai naku pasat, dang tu panguluan nagok tiki, dang tu perhalodoi, alai tu Tuhani naku pasat. Yakin kita bekerja, kenapa Tuhan mengatakan persekutuanmu jerih payahmu dengan Tuhan tidak pernah akan sia-sia ketika kita bekerja untuk Tuhan itu sendiri. Jadi paingot mahita marhiti hatane bataon alana marsaringar dope didok nakingani didok di ibana mahasa ngapon saleleng nileleng na itulah kumandang firman Tuhan itu, seruan firman Tuhan itu bukan bagi kita tapi kemuliaan hanya di dalam Allah. Tuhan mau kamang dot inang ruas huria HKBP Siagul dang tolap hami mengawotca molo hami nuaing tolu panguluan nagok tiki dot akadongan parhalado ketika motivasi dan dukungan itu tidak berjalan. Baik seluruh panitia dot akalan na asing on saling mendukung antara satu dengan yang lain. Setiap perjalanan hidup ai isi naso dong masalah adong. Alai di dalam sada pergumulan ini Tuhan ingin menyadarkan kita memang ido mengihut debata. Saat di bagasan Burnginon alanido pandongion doho pambahanan debata di perjalanan ngoluta di tahun 2022 on manungguli hita pasangap hamuma Jahobai. Semakin kita memuliakan nama Allah, memasyurkan nama Allah, dia mau kadongan songon ido muluta bereng sian tupuon si Paulus apostel muluta bayakon na hundul do si Paulus, na hundul do ibana hohom, mangari-marimangi pambahinan di batala hopa luahon jolma nasian dosa. Alana boha. Ay andorang so di jalo ibana Kristus diripu ibana, pambahin ibanai sada membawa keuntungan, tetapi setelah kenal Kristus, HP kerugian nah hubay ini. On masa renungan. Aisyah tonga-tonga tapi
Mulu renungkan, layakkah kita menerima sampai hari ini keselamatan itu? Layakkah kita menerima penyertaan Tuhan mengelen hosa kehidupan anguluan? Dan layak doi tamanginang. Alai tong do di bereng di bata. Tong do di pasat di tonga-tonga tak ido. Diri menerima apostol Paulus. Dulu aku orang berdosa. Dulu aku tidak mengenal kebaikan Kristus. Alai noeng ditakup mau. Ido sadari mang. Itulah perenungan kita di dalam 1 tahun ini. Sanggupkah kita? Jadi di bagasan perenungan ini, macai bagas sahat ma tu ibana. Mulu didok tu sada kesimpulan. Aha kesimpulan na didok ma. Ima ayat 30 nangkin. Bagas naia tong hamoraon. Hapistaran dohot parbinotoan ni debata. Naso hasigatan do. Akka uhumna. Ima sada kredo pengakuan. On dang margagait ibana. Tapi mengaku keakuan Allah. Jalan naso habogasan do aka dalan. Jelas. Jangan kita selalu mendahului jalan Allah. Pikiran Allah. Dang boidi. Molo ima kesimpulan ni si Paulus. Gabe sukun-sukun musuh itu kita. Ia hita hira-hira ahama kesimpulan taringot di perjalanan mulut tahun. Inilah kalau Paulus tadi mengambil kesimpulan, kita juga harus mengambil kesimpulan. Sudahkah selama ini saya berbuat untuk Tuhan? Sudahkah saya selama ini memotivasikan bagaimana perkembangan kehidupan huria? Nunga tajalaton. Ale godang dope akas pikirata. Pangiduan hatane debaton. Sainggiat maruas nih KBP Siaul tahun 2020 tolu neng ro. Seperti tunas-tunas isai yang baru tumbuh. Yang selama ini mungkin karena masalah pangotak dan hal-hal yang lain kita hadapi. Sekarang mulai pulih kembali. Datangnya kon tapangido tutuan debata. Asa margogo saluhutna. Buah karena memang sudah kita jalankan itu amangina. Dari berbagai segi kehidupan. Ale ido na bui tapa tupaon. Jadi tapa hohom maruhat tajol. Kita tenangkan, kita renungkan beras kese. Dok hamuma aka kesimpulan munai. Di bagasan rohang munai. Tuhan. Ahana yang boy bahenokku di tahun naro. Ima padatta tu debata. Itulah janji kita kepada Tuhan. Ketika aku tidak mampu, ketika aku mau merencanakan ini, tapi aku tidak bisa berbuat Tuhan. Karena berbagai tantangan yang saya hadapi, alai tahun naron. HKBP nakingen nungga duduk amang pendeta. Menuju tahun profesionalisme dalam penata layanan. Sentralisasi akan berjalan. Siadia di boy mardalan. Sian dukungan hitaganu huria, ruas ni huria KBP. Jadi ima, bidang do tanggung jawab tamanginang. Yang gosi Paulus di bagasan turpuon diajak do hita saunari mangokuhon, mengkredokan, akuilah. Ketika seseorang mengakui bagas nayatong hamoraon hapistaran dot parnitom bindotoan ni debata. Didok na kingin naso hasigatan do aka uhumna jalan naso habogasan do aka dalanna. Ima dia tulu hulangi salinai. Jadi hamu amang dot inang sudah tanam pungu di bodario. Detik-detik terakhir ini kita tidak tahu apa yang terjadi di depan. Alita pangido ma, adong pakirimon. Ima di dok Paulus songon sada doksologi ibana. Mulu di dok ayat on doksologi ima pujian-pujian ibana tu debata. Sarupa nolong di dok di Yesaya 55 ayat siai. Ba ima tung songon dau ni langit sian tano doi. Dau ni pikiran ni debata do pikiran ni jolma. Kita tidak bisa menyelami pikiran Allah. Jadi ima sian nataida tung terbadikon. Tidak ada bandingnya. Sekecil debu do hitamanginang.
alai ima pembain debata arga do hita di jolone debata. Jadi mungkin kita bisa mengerti apa yang Tuhan katakan kepada kita tentang Dia. Boy kita mengatusi. Tetapi bagaimanapun juga pasti kita tidak akan bisa memahami jalan-jalan Allah itu sendiri. Moro hurang pas dope di begasa setahunon. Nah songon narilo moro hatayi. Pos maroha. Itulah yang terbaik jalan Tuhan. Dang dalata didok. Itulah yang telah diberikan oleh Tuhan. Boy kita di pataruhon saat di Boringinon. Untuk memasuki awal daripada tahun 2020. Alanima Boringinon ikon sude dohita amanginang. Di Togion Tupukon mengaku bagas nai atong hamoraon hapistaran dot parbinotuan ni debata dot udut nanakingani. Allah kita adalah Allah yang luar biasa. Tatangnya kun ma aka pamerintah ta panggungumiota. Semoga tahun ini juga bukan hanya orang Kristen, tetapi seluruh dunia mengakui bahwa bisa sampai kepada tahun yang telah Tuhan sampaikan kepada kita. Alih kita ikut manduk molate. Dia mau kadongan dada holan menyangkut masa lampau molo didok Pauluson. Pakok horon na didok ni si Paulus di tengah-tengah ta. Laos hataon do nang sitiopan natogu di hita mandalani ari-ari ningoluta tujolone ari. Maka Paulus selalu mengatakan di bagasan Filipi 10 ayat 10. Filipi 1:10 ayat 10 b. Huhalu pahon ma nadipudiku. Huehai kueahi ma nadijoloku. Saya melupakan masa lalu tetapi memandang masa depan. Masih ada segenggam yang telah disediakan di tengah-tengah kita. Molodang berebut kita bagabe lari nama sude. Atik bohape neng di pasu-pasu debata ale tongdo ikon marlojong mahita taringotusi bersemangat di dalam kehidupan ini. Jadi dia do marhite turpuon neng dohonon tu hita manginang. Naparjolo asa tapaserep marohata di jolone debata iman. Molo tapaserep rohata Tuhan selalu mengatur. Napa duahon ikut tatadama ise do debata ise muse au Tuhan ise dirita. Molo tatada debata ima boy takui debata parbinotoan nasun yang sangat-sangat ima manogu rohata lahoma mangului ibana sian nasarohata. Kalau kita tidak mengakui itu, maka hati kita juga masih belum sampai ke sana. Alanima anda orang so mengalahkah kita 2 tahun. Nai baru marsogot manang di Boringinon. 3 jom nai. Tak buat ma sada keputusan. Tak buat ma sada komitmen. Tak bahen ma padatta janji kita tu ibana. Nah holan ibanado tapasangahon hanya kepadamu Tuhan saya berpegang teguh iman pada apapun yang kita alami. Laho memulai langkah berikutnya ima memasuki tahun 2020 tahun basa-basa mata baik di kita gabe kebutuhan. Molo didok gabe kebutuhan berarti mar parbue na denggan dot parbue na tonggi songon holong na pinasahat tu hitai saat di Boringinon nunga loja salelengon ni nang kita mames tahun pesta hatu tubuh ni tahun Kristus alai tongdo kita gabe marlas ni roha di paturuhon kita di Boringinon nalo salpudo amanginang anggo portipion. Saya didok molo di buku ni Amsal Salomo songon duhut aha namasa alai marhite saluhut nai
semuanya akan layu, habis. Tatiop mahatane di bata, sian ibana, asa saya toktong manang ahape na masa, ikon marsi gantung tu ibana mahita. Karena apa? Segala sesuatu yang telah terjadi di luar pikiran kita, di luar masuk akal kita, Tuhan hanya satu menghendaki agar kita bergantung sepenuh kepada Dia. Ima, pangido mariti hataon. Alanima, pos marohata, manalpuhon tahun 2022 on. Dot manjalo tahun naib barui. Si jalota lobi hurang. Piga-piga jom naik. Atong tapasangap ma debata saleleng-lelengna. Selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru ma dita saluhutna. Pasahat ma ditangyak tabe asaboi jam 00 anon. Mandok mau liate hita musa itu debata. Ala di bagasan pangaramotion na di bagas tabe. Tapasahat ma saluhutna asamar gogo kita madalaton tahun na di parade debata. Amin martangyang mahita. Mau liate madiho ale Tuhan debata. Marhite hatam na badai na paingoton hami laho memasuhi. Hami tu tahun naik baru. Manalpuhon tahun na buruki. Di tahun nami bauron Tuhan. Dang huboto hami dope aka sakapmu ale Tuhan. Alai posdo roha nami saluhut nai. Sakap lomoni roham na mambahin hami di bagasan holong nasian hoi. Aka pasu-pasu na di jalo hami. Bahin ma Tuhan sabaga saleleng tahun 2022 on. Pasu-pasu masude ruas ni huriam. Pasu-pasu masude parhaladom. Yakka pinopar nami Tuhan. Nasoboy marpungu kami di bagasan Boronginon. Di bagasan pangarataon na sida. Parsiajaran na sida parkarejoan. Dotlan akan asing. Tuhoma hupasat ami. Suang songoni akaruas ni huriam. Nasai toktong mangalean roha dot pikiran. Imalau membangun pasikopon ahanarikot di tonga-tonga perdalanan pelayanan nami. Sian bagas joromo Tuhan homa nama mering nasida. Molo sodapot dope hami Tuhan nasongon na pengingindom. Alai patudu madalan. Asaboy hami berdalan tunadenggan tujolon hari. Tuhan debata amanami. Nindalau hami manomu-nomu tahun 2020 tolon. Napina sangapmu di tonga-tonga ngolu namion. Saing giat ma Tuhan gabe malas roh kami mandalau tun dia kasaluhutna. Molo adong ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Di rumah sakit manang di bagas nabe. Pasu-pasu ma tiop ma tangan nasida. Holong nasiak koi Tuhan. Nasai toktong mandongani dohot mengaramoti. Asaboy di bagasan pemulihan dohot pemalumun. Di bagasan rahi pason. Suang songoni di ruas ni huriam. Moladong marhabot ni roha. Apu 5 keluarga Tuhan. Asaboy kami manumunumu. Haroromu tarlomobi. Di tahun naing pinasahatmu. Boy kami mengatusi saluhut. Na pinasahatmu. Sada hamolation ma di tonga-tonga parnguluon. Ima di pangidom. Songon halak na porsia. Tuhan pasu-pasu ma perpungon nami sadarion. Pasu-pasu ma pangulam ni huriam tarlumobi. Ulon ni huriam nami di son dongan nami amang pendeta resot. Dak tolap sah kami menguluahon saluhut na Tuhan. Molo dak komar dalan sian jolo nami. Alai dileak kodo habisuhon. Dileak kodo tuhami parminotoan. Asaboy diakui hami. Sude kekaguman dohot halongangan nabi naiko. Sude tangan-tangan neng paulihon di bagasan na hurang di tonga-tonga perdalanan ngolunan yon. Pos marwa nami Tuhan. Lehon madame nasiakoi. Asaboy kami mengunjungi tahun 2022.
di bagasan Lasni Roha, semangat naik baru, ima holong nasian debata, ima gabe sada ojahan di tengah-tengah perngolon nami mengulon aka ulon nami be. Di bagasan Kristus Yesus, pasu-pasuma panggonggomen nami mulai sian tingkat pusat satu tingkat daerah. Mau lihat tema dihu, togu mahami Tuhan, asaboy hami mampu mandalaton ngulu nami siganup ari tujoloni ari. Amin. Tapuji matuata marende mahita. Sian buku edeta nomor 504 ayat sadadot mangihut laos tapasat ma pelian namar boho tu dana pensiun HKBP. Tujolo. Marende hita pasal pilihan paduahon do pilihan nomor boho tu dana pensiun HKBP. Di
sada mulai. Pasahat ma peliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorowani saluhut seleon-leon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian di leon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na khusus sejolom. Pasu may jala ramoti. Asa hupar hasean nami pelianon pati bulhon harajon di tonga-tongani huriam dod di portibion. Buhay marwa nami marhitete tondim. Asalam hutada hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangidohon may tadi tangyang hato patai ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarna. Say Roma rajang. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batama. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tuton di munabe. Shalom, Horas Madita Sol Amanginang, selamat Natal, dot selamat menjelang tahun baru ma. Saya di pasu-pasu tuata mahita saluhutna mulai tema. Boy tamar sejalangan di ingat tadi.